Reksané. Pinih utama. Ri sajeroning kauripan makatui cutet sané pinih dahat utami lan tur uningayang titiang. Iraga madéwék istri. Bilih-bilih sang maraga pradana, sang maraga istri, nika wénten tetueknyané ri sajeroning kauripan. Sutindihné ento pagehang. Manut kecap titining aji, satia-satia punika patut kagamel, satianing laki, satianing graha, niki makayakti unteng sang alaki rabi. Apang bisa nasarin. Sidaning don atep satianing graha, satianing laki, patut kadulurin antuk satia, kadulurin antuk tresna, tresna ring sang rumaga laki. Pepineh anak muani. Yan tan pageh ring sajeroning yasa kerti rumaga istri, wah gegodan sang rumaga lanang kawitnyané saking pepineh. Sangkan mémé nundén rawuh. Nah, to nyén wiwitannyané cening, wastu ké lantas ada labuh munyin méméné, ngidih cening apang sida rauh parek tekéning mémé lamunan jani. Apang masih cening nawang. Réh ada nyén bebuat méméné samatra, ané mula patut sandang tawangin baan I Déwa. Indik sungsung. cening. Rasa satian méméné masomah tekéning ajin i déwané cening, satiang lakiné rangon mémé dasar. Wastu nyén cening apang sida tatas, keneh méméné lamunan jani ngenehang ajin i déwané. Tangkil durung. Ring ajin cening di purian. Nanah to kéto nyén cening. Wit sangkaning satian méméné masomah marabi ajak ajin i déwané, né jani tatasang mémé marep tekéning i déwa, pang saja nyén i déwa tatas tau, kénkén sungsut kayun ajiné di sajeroning jani cening. Banding swarya sekelengo maring puri. Canegang titiang mungguing kawéntenan anaké alit sané kawewehin tutur antuk méménnyané, undak titiang sané mangkin kawéntenan kadi linggih Dané Bandi Swarya. Dedet kayun dané sat-sat kateteh antuk gebeh yén rasayang titiang. Liang menerawang. Dedet rasa ring sajeroning ati, wastu raris peliat dané Déwa Ratu anarang nawang aneruung, suung mangmung tan bina kadi mabalih ambun, kadi asapunika dedet kayun dané Bandi Swarya. Putran dané Diak Tantri. Bilih-bilih raris ngayunin mungguing kawéntenan putrin dané nglelatu, inggihan sané mawasta Ni Diah Tantri, wastu sayan-sayan dedet kayun dané Gusti Patih. Uning maring Siptan Yayang. Makadi linggih kianak Ni Diah Tantri, sida antuk ipun narka mungguing semu samitan kadi linggih ajin dané. Dané putra Gelis matur. Maring Aji. Pratiaksa kadi Diah Tantri ring semu swabawan ajin dané. Satsat luir kadi pucuk kauca, satsat kumuda tanpa tirta. Déwa Ratu tanpa jemuga kadi Diah Tantri matur ring ajin dané. Inggih. Aji sayang. Antuk semita satsat ngemu madu derawa, matur linggih dané Diah Tantri, "Uduh, Aji sayang tiang." Dados Aji sekejati. Yan ta kaparna antuk titiang Aji, menawi ta wénten sungsut ring kayun, dedet kayun Ajiné rumasa antuk titiang. Yéning wantah kaangkat ledang-ledang Aji ngenikain, sumangda titiang tatas sauninga Aji. Napi sané mangawinang. Wénten kaduhkitan kayun Ajiné sakadi puniki. Lugrayang nikain titiang Aji, sumangdané titiang prasida sauning. Kadi asapunika atur Diah Tantri ring reramannya. Bandé Swarya muh sedih. Canek atur anak sané makuma-kumaré. Ratu tan jangkayang nyawis kadi linggih dané Bandé Swarya antuk pawecana sané dahat kaduhkitan. Cening Diah Tantri. Sayang. Uduh cening, cening Diah Tantri. Mas jiwatman ajiné anaké buka I Déwa. Néné jani sek kayun ajiné cening. Pradé jani Aji. Semeton. Pét pradé ké lantas angané jani. Aji ngatonang nyingak anggan I Déwané. Parek rauh ring anggan ajiné cening. Jalan aji munggah séda. Néné mirip pajalan ajiné jani cening. Ngalih ngetut margi sunia. Kadi asapunika pangandikan Ida Anaké Lingsir majeng ring okannyané Diah Tantri. Adéna suba aji padem. Di kéné-kénéné cening. Adanan suba lantas jani rumasa aji ngalah I Déwa. Mulih nyujur tanah wayah. Sawiréh unduké ané tampi aji tan sida antuk aji ngapa cening. Kayun aji yukti bingung. Kapetengan ajiné buka jani. Sing sida nyén ben aji bakal ngantin cening. Kadi rasa sing sida ben aji makeneh-keneh. Linglung, linglung anaké buka aji cening. Tibén kobet mabuang. Cén ké ané makrana buka kéto. Sawiréh abot dahat pikobeté ané nibening anaké buka aji. Wastu tan sida antuk aji manan cening.